khir tu le ngai thatu zong zong te in zawain chi bai vek ule voina chuan preposition kan man lar zol te kha kan chhun zom le anga somni pasari na chuan with with hei hi a chan chi thum om thaya pakhat na chuan nen thil dang emo midang om ve thu soi nan a man thai ani until nan she lives with her parents anu le panin an cheng a panhina chon nen tho ani a ma sela nei thil soi nan a man thai ani nei thil soi na ani until nan a girl with red hair sam sen nei mai cha pakhat a jacket with a hood lukhum nei jacket pakhat a man with a suitcase nei pa pakhat a pathom na chon nen tho ani a nen emo in emo ani a thil man soina ani kan thil man soina ani until nan cut it with a knife chemin tanro chem nen tanro emo chem mangin tanro somni pariat na chuan within within hei a chan pani om thaya a pakhat na chuan chhungin emo zo ma in until nan you should receive a reply within 7 days nisari chhungin a chan na idong tur ani emo nisari zo ma in a chan na idong tur ani ti chuan a chan dang le a chuan huam chhunga ti na ani until nan a house within a mile of the station station omna melkhat huam chhunga in pakhat is it within walking distance ke kal thlen thai huam chhunga mi ani em emo ke kal thlen mai thai ani em her house is within walking distance her job is within walking distance of her school ana chu a school kalna atanga ke kal thlen mai thai ani hei kan thathiam lo mai thaya karon soi fi alokanga sa phau chu atlang puin middle school vela chon ani lawanga college ankal ate tlem an ron puitlin deuh to hi chuanin school kal pa te na te an thoka coffee dora te chodora te tikhanin an class nei lo hun an class period nei lo hun amil khanin na te an thok thina chomia soinan chuanin hei hi example hi pek ani ti chuan adang le a chuanin within le preposition dang hi ain kop thei boka preposition dang an kan kop don chuanin off ne na an kop thin ani ti hi kanan soi le lok do a within nunga hianin offin azui thei ani ole voina tan chuan khati zong khani ri phot sela thlir tu zong zong te in zawai chunga lom thu ka soya like subscribe le share kha milauti sakwe theu don nia in zawai mang tha mutui vek ule